Saluton al ĉiuj, mi esperas ke ĉi-nokte denove vi estas en bona stato kaj vi estas preta por amuza rakonto de mi. Do ĉi tiu rakonto temas pri mia adoleskanteco. Do dum mia adoleskanteco, mi estas en gimnazio. Mi kredas ke mi havis eble 12 jarojn, eble 13, mi forgesas. Sed ĉiukaze, mi estas en gimnazio kaj mi estas en klaso, kaj en tiu klaso mi studis la japanan. Kaj mi efektive kelkajn tagojn semajne studis la japanan. Ne komencu paroli japane en la komentejo sube, ĉar mi forgesis absolute ĉion pri la lingvo, krom eble kalkuli unu ĝis dek. Sed ĉiukaze, mi forgesis ĉion. Kaj efektive mi vere estas en tiu klaso ne pro tio, ke mi estas lingvemulo. Mi simple estas en la klaso, ĉar mi estas la sola iĉo, kaj ĉiuj aliaj estas inoj, kaj mi kredis, ke estas bona ŝanco por intermiksiĝi, mi supozas. Do, mi estas en la klaso. Kai unu tage la instruisto de la klaso anoncis ke ni ĉiuj iros al Japanio por ekskurso. Do kompreneble ĉiuj estas tre ekscitaj pri tio. Mi pensas, oh, bonege. Kai poste miaj gepatroj sciigis min ke jes ja mi povas iri al Japanio kun miaj samklasanoj kai mia instruisto kai mi finfine povas vidi ĉi tiun misteran landon, la lando de tiu stranga japana lingvo kiun mi studis dum longe. Do, unu tage ni devis preni ĉion kaj ni flugis al Japanio, kaj la tuta sperto por mi estas plena de amuzaj rakontoj, sed mi havas precipe unu rakonton, kiun mi volas dividi kun vi, kaj temas pri, mi supozas, normala, ĉiutaga, banala afero. Do, unu tage, kiam ni estas en Japanio, ni estas en la hotelo, kaj ni instruisto diris al ni, la ŝafidoj, do sekvu min al la superbazaro, mi volas instrui al vi. Mi volas instrui kelkajn vortojn pri japanaj manĝaĵoj, aŭ ion tian, mi forgesas vere, ĉar miaj memoroj ne estas tiel klaraj. Sed en la superbazaro, mi forgesas ĉion, sed poste mi komencas memori ĉion. Ĉar mi memoras, ke ni staras ekster la superbazaro, kaj estas granda bushaltejo, kaj mi devas sciigi al vi, ke ni estas tiutempe en Tokio. Do, mi estas tie kun mia instruisto kaj samklasanoj. Kaj nia instruisto diris ion pri busnumero, aŭ io mi forgesas, sed diris, ke ni devas enbusiĝi. Kaj mi memoras, ke mi staras tie, kaj mi estas tiu iom bubeca infano kiu ŝatas simple marŝadi hazarde ĉirkaŭ loko, kaj mi ne scias kio okazis, sed ĉiukaze mi ĉirkaŭrigardis kaj ho, fek, kie estas miaj samklasanoj? Mi ne vidas ilin. Oh, tio estas malbona, kaj estas multaj busoj ĉi tie, kaj ne estas buso kiu estas specife por ni, estas simple publikaj busoj. Kaj mi memoras, ke mi vidis iun etulinon en salti en iun buson, kaj strange en mia menso mi pensas, oh, do, tio devas esti la buso, ĉar mi vidis etulinon, do, mi simple sekvis tiun homon en la buson, kaj poste la pordoj de la buso fermiĝis, kaj la buso komencis moviĝi, kaj mi ĉirkaŭrigardis, kaj mi vidis multajn flavajn vizaĝojn, kaj pensis, mi ne vidis blankajn vizaĝojn. Sed en mia stranga infaneca, adolescanteca menso, mi pensas ke, oh, ĉi tio estas tute normala, ĉar en mia urbeto, se mi akcidente enirus la malĝustan buson, ne estas problemo. La urbeto estas tiel malgranda, ke post kelkaj haltoj ni reiras al la komenco, kaj ni povas retrovi nian vojon tiel. Do ne estas problemo, ĉu ne? Tokio devas esti sama. Do, mi estas en ĉi tiu buso, kaj mi sidiĝis en seĝo, kaj mi simple elirigardis el la fenestro, kaj atendis tiun momenton, kiam mi vidus la hotelon, kaj simple elbusiĝus, kaj vidus ĉiun, kaj ĉio estos bona, kaj neniu pensus... pardonu min. Neniu pensus ion strangan pri la afero. Do, mi sidiĝis, kaj mi elirigardis la fenestron, ĉio iris glate, mi pensis eble dum horo, kaj poste iu japano... Japanicho, li sidigis apud mi, kai li portis, mi memoras, nigran smokingon, kai en mane li havis tekon, kai li simple sidis tie, kai post iom do tempo, mi memoras ke li iomete flanken rigardis al mi tiel, kai tiam li komencis ĉirkaŭ rigardi la buson, ĉar evidente estas stranga blanka infano kiu sidis tie en la buso, kai simple el rigardis al la fenestro, kai li vidis neniun alian blankulon. Do, li diris ion al mi en la japana, kaj mi tute ne komprenis, mi simple palpebrume rigardis lin, kaj poste li provis uzi la anglan, bonŝance. Kaj mi memoras, ke li diris ion
kai mi nun multajn jarojn poste, kiam mi pripensas pri tion, kion li diris, devas esti iom ŝokiga por li, ĉar li diris: "Kie estas viaj gepatroj?" Kaj mi simple senpense respondis kaj tre sincere: "Miaj gepatroj estas en Aŭstralio." Li ne demandis kie estas miaj instruistoj aŭ instruisto. Li demandis pri miaj gepatroj kaj ili estas en Aŭstralio. Do mi memoris, ke li iom gapis kaj tiam ĉirkaŭrigardis kaj diris: "Do kun kiu vi estas?" Kaj mi diris: "Oh, mia instruisto." Kaj li diris: "Do kie estas li aŭ ŝi?" Kaj mi ĉirkaŭrigardis kaj diris: "Ne estas ĉi tie." Kaj li iomete pli gapis, mi supozas, kaj poste li diris al mi: "Ĉu vi volas sekvi min?" Kaj mi diris: "Oh, li estas tre afabla homo," kaj demandis ĉu mi volas sekvi lin. Li petis, do mi devas sekvi lin. Bonŝance li estas bonkora homo, ĉar tio povus iri tre malbone, sed povintus iri tre malbone. Do mi simple sekvis lin, mi elbusiĝis kaj mi tute ne sciis kie mi estas en Tokio. Kaj mi simple sekvis ĉi tiun strangulon, kiu portas smokingon kaj enmane havas tekon. Kaj li iris tiel, kaj mi memoris, ke mi sekvis lin kvazaŭ mi estas, mi supozas, kokido. Kaj li iris al granda konstruaĵo, kaj poste mi eltrovis, ke tiu estas la loko de la policoj, la lokaj policoj. Kaj li parolis kun policano, kaj poste la policano kondukis min al iu ĉambro, sidigis min, kaj tiam la homo, kiu havas la smokingon, kiu portas ĝin, li devis traduki, ĉar la policano tute ne komprenas la anglan kaj ne parolis. Kaj li demandis min pri kelkaj aferoj. Mi forgesis pri ĉio, sed mi simple mi memoris, ke mi sidis tie kaj mi ĉirkaŭrigardis kaj mi simple pensis, ke ĉi tio estas tre interesa tago, ĉu ne? Kaj poste li envenis en la ĉambron kaj enmane li havis gigantan libron. Kaj kiam mi diris, ke ĝi estas giganta, vere ĝi estas tiel dika por miaj adoleskantaj okuloj. Kaj li metis ĝin sur la tablon tiel duf kaj komencis malfermi ĝin. Kaj ene estas fotoj de preskaŭ ĉiu hotelo en Tokio. Mi kredas, ke estas ĉiuj, ĉar ĝi estas tiel dika. Kaj li tiam komencis demandi unu post la alia: "Ĉu vi rekonas ĝin?" "Ne." "Ĉu vi rekonas ĝin?" "Ne." Iom post iom, paĝo post paĝo, li faris tion. Kaj mi pensis: "Ĉi tio estas tre enuiga ludo, kiam li faras ĉi tion." Kaj poste mi memoris, ke li fingrumis iun bildon, kaj en la bildo estas statuo de iu leono, kaj mi tuj rekonis ĝin, estas mia hotelo. Kaj mi diris: "Oh jes, tio estas la hotelo de mia instruisto." Kaj mi povis vidi en iliaj okuloj, ke finfine. Kaj poste li eliris el la ĉambro, mi supozas, ke li telefonis, kaj li reeniris en la ĉambron, li kondukis min al iu polic-auto, kaj ĉi tio estas tre interesa. Mi povis sidi en polic-auto, mi neniam antaŭe faris tion, kaj li venigis min al la hotelo, kaj ekster la hotelo estis mia instruisto, kaj ŝi ŝajnis esti en tre malbona stato, sed diris nenion malbonan al mi, simple diris: sekvu min, kaj ne priparolu pri ĉi tio." Kaj mi simple sekvis ŝin, kaj mi ne priparolis ĝin. Kaj mi nun scias, ke multajn jarojn poste, mi kredas, ke dek aŭ eble dekkvin jarojn poste, mi rakontis pri ĉi tiu sperto al miaj gepatroj, kaj ili diris: ni aŭdis nenion pri ĉi tio." Do ŝajne la instruisto tute kovris la rakonton, tute sekretigis la aferon. Do tio estas mia rakonto. La rakonto pri la tempo pri kiam mi estis preskaŭ mortigita en Tokio, aŭ mi supozas, ke ankaŭ tio pruvis, ke japanoj estas tre afablaj homoj, mi supozas. Do tio estas ĉio.